somos nosotros, o bueno, sí somos nosotros, pero del futuro. Así como Trunks cuando retrocedió en el tiempo. Lo cierto es que tuvimos una loca idea, la cual consistía en ir muy pero muy lejos a tomar unas fotos. Pero no contábamos con que esta semana iba a llover mucho. Sabíamos que el camino iba a estar hecho una mierda. Todos nos decían que no vayamos, pero esto es Record Crazy y esto es lo que pasó. Tenemos tan mala suerte que estamos esperando que deje de llover. Deja de llover, salimos y se pone a llover. Pero ya va a salir el sol, mira. En este camino de miércoles y nos han hecho bajar porque no pueden subir con nosotras porque estamos muy pesadas. O sea, mira esto, o sea, ¿quieres caerte con nosotros? Sí, en vez de caminar. Va a ser una adrenalina todo lo que estamos viviendo. O sea, Gary, Nico. Sí, hace rato. ¡Empújale! No te caigas, no te caigas, no te caigas. Gary, es en serio. Hasta claro. Lo malo es que ahora falto yo. ¿En serio, promo? Gary, ¿puedes? No. Mejor ponte atrás tú, por si acaso. Sí. Ya ves. Pobre gente. Rodrigo, coño. Llegamos. Y solo estamos a mitad de camino, o sea. Maldita moto. Apenas acabamos de salir de una y ya entramos en otra, o sea. Tenemos que pasar esto. Y yo no sé si Gary va a poder, pero... Bueno, promo, tú me mueres. Agarra, pues mira, me ayuda. ¡Vamos, Gary! Eso. Lo logré, promo. Bueno, y ahora me toca a mí. ¿Te gusta? Me estoy despidiendo. Promo, este es más fácil. Sí. Bueno, por fin hemos llegado a las cascadas de la Unión después de un largo y muy complicado viaje. Diría tormentoso. Hemos llegado, estamos vivos y a ver qué sale. Vamos. Nuestra maquilladora estrella.
acá termina esta loca aventura. Agradecemos a Paola, la flaca de Acanga, sí, que nos quiere matar. porque terminó más fregada que todos nosotros. Sí, más o menos. Soportó más golpes. Sí, Así que, digo, promo. sí. Como sabrán, aún tenemos que regresar a nuestras casas. Y si vieron el camino, si este video es publicado es porque llegamos vivos. Buena suerte, Javi. Hasta la próxima.